Чӑваш Енре пурӑнакансене волонтерсем цифра телевиденине куҫма пулӑшӗҫ. Ку тӗллевпе ҫитес 3 эрнере кашни районпа хулара радио-телесигнал саракан центрти специалистсем ятарлӑ вӗренӳ ирттереҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пирӗн республикӑра Раҫҫейри чылай тӑрӑхри пекех аналог телекуравне чарма йышӑннӑ. Цифра хыпарлавне куҫнӑ май 20 телеканал, ҫав шутра «Россия-1» тата «Россия-24» каналсенчи вырӑнти кӑларӑмӗсене, унсӑр пуҫне виҫӗ радиостанцине, вӑл шутра Чӑваш радио та кӗрет, тӳлевсӗр курма тата итлеме пулать. Килти телевизор ҫӗнӗ сигнал йышӑнма пултарать-и? Приставкӑпа антенна туяннӑ чухне мӗне тӗпе хумалла? Цифра телекуравне мӗнле майпа йӗркелемелле? Ҫак ыйтусене волонтерсем татса пама пулӑшӗҫ. Ҫавна май республикӑра радио тата телесигнал саракан станцири специалистсем ирттерекен семинар графикне ҫирӗплетнӗ. Хальлӗхе сакӑр тӑрӑхра, ҫав шутра Шупашкар районӗнче волонтерсене хатӗрленӗ. Волонтерсем килнӗ ҫӗр ҫын вӗсене тӑнлантарнӑ мӗнле ҫынсене цифровой телевидени тумалла. Паян иртнӗ ку мероприятие иртнӗ хыҫҫӑн халь ҫынсем ял, кашни ял тӑрӑх ҫынсене тӑнлантарса ҫӳреҫ и кашнине пулӑшаҫ цифровой телевидени ҫине куҫарма. Хӑшӗ блокнота ҫырса пырать, ытларахӑшӗ телефон ҫине ӳкерсе илет. Цифра хыпарлавне куҫма йывӑр мар пулин те кӑткӑс самант чылай. Кун пирки волонтерсене РТРС специалисчӗ Дмитрий Степанов тӗплӗ ӑнлантарать. Чӑн малтан телевизор DVB-T2 сигнал йышӑнма пултарнине тӗрӗслемелле. 2013 ҫул хыҫҫӑн туса кӑларнӑ телевизорсем валли ятарлӑ приставка туянмалла мар. Кивӗреххисем вара унсӑрӑн ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пурне те дециметрлӑ антенна кирлӗ. Ӑна сигнал саракан станци мӗнле аякра вырнаҫнине шута илсе пӳлӗмре е урамра вырнаҫтармалли туянма пулать. Тата нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем валли уйрӑм пӗр хатӗр туса кӑларнӑ. Ака уйӑхӗн варринчен цифра хыпарлавне куҫман телевизорсем ҫинче ҫӗнӗ сигнала мӗнле тытмаллине ӑнлантаракан пӗлтерӳ тухать. Библиотекӑна, конечно, ҫамрӑк ачасем те, ваттисем те килеҫҫӗ. Ваттисем вӗсем тахҫанах цифровой телевидени пирки илтнӗ те манан ыйтаҫҫӗ. Людмила Васильевна, мӗн пӗлетӗр цифровой телевидени пирки теҫ. Ама ыйтаҫҫӗ, потому что библиотека центр жизни, библиотека ялта ведь-ха. Ман ответ малтан ҫукчӗ. Ял администрацинче каларӗҫ те волонтер кирлӗ тесе. Эп, конечно, килӗшрӗм сразу хаваспах. Ыйтаканнисемшӗн тесен нумай. Ҫавӑнпа пӗрлех улшӑну тапхӑрӗнче ҫынсене суйса услам тӑвас текенсем чӗрӗлме пултарни куҫ кӗрет. Сӑмахран, цифра сигналне йышӑнакан приставкӑна чылай хаклӑ, 7-8 пин тенкӗпе туянма хистеҫҫӗ те унӑн тӑкакне патшалӑх саплаштарассине шантараҫҫӗ. Е аналог телекуравне чаратпӑр тесе укҫалла кабель телевиденийӗ кӗртме тата тариф улӑштарма сӗнекенсенчен те асӑрханмалла. Кирек мӗнле ыйту сиксе тухсан специалистсем радио тата телесигнал саракан станцин хӗрӳ лини телефон номерӗпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Вӑл пуриншӗн те тӳлевсӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анна Давыдова, Екатерина Янгалакова.